Hamida, hamida, hamidu, hamidat, hamidata, hamidna, hamidta, hamidtuma, hamidtum, hamidti, hamidtuma, hamidtunna, hamidtu, hamidna. Peserta selanjutnya atas nama Teuku Muhammad Ilham dari Panton yang akan membacakan maqra bab keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fa'ila yaf'alu, mauzunuhu alima ya'lamu, wa alamatuhu an yakuna ainul fi'lihi maksuran fil madhi wa maftuhan fil mudhari'i, wa bina'uhu aidan lita'diyati ghaliban, wa qad yakuna laziman. Misalul muta'addi nahu alima Zaidun mas'alata, wa misalul lazimi nahu wajila Zaidun. Bermula ini itu bab yang keempat, itu fa'ila yaf'alu. Bermula timbangan bab yang keempat, itu alima ya'lamu. Dan bermula tandanya bab yang keempat, itu bahwa adalah ain fi'ilnya, itu dikasrahkan pada fi'il madhi dan itu difathahkan pada fi'il mudhari'. Dan bermula bina bab yang keempat, aku pula akan sebagai pula itu sabit bagi muta'addi pada kebiasaan dan kadang-kadang ada ianya bina itu sabit bagi lazim. Bermula contoh muta'addi, bermula demikian itu seumpama alima Zaidun mas'alata, telah mengetahui oleh si Zaid akan satu masalah. Dan bermula contoh lazim, bermula demikian itu seumpama wajila Zaidun, telah takutlah si Zaid. Jadi, Teungku, jinoe lôn neuk peugah bab nyang keupeuet sulasi mujarrad, yaitu fa'ila yaf'alu, nyang sabe timbangan jih alima ya'lamu. Kiban nyang geukheun sabe timbangan? Baréh fa pi'é, in pi'é dan lam pi'é jih sama. Tanda bab nyang keupeuet adalah in fi'il jih kasrah bak fi'il madhi. Kiban Teungku kasrah bak fi'il madhi? Lagée contoh bak fa'ila dan alima, kasrah jih bak in pi'é. Dan fathah bak fi'il mudhari'. Kiban Teungku fathah bak fi'il mudhari'? Lagée contoh bak yaf'alu dan ya'lamu, fathah jih bak in pi'é. Dan bina bab nyang keupeuet bagi muta'addi. Makna muta'addi, barang-barang nyang meulampaui perbuatan si fa'il kepada si maf'ul bih. Dan kadang-kadang bagi lazim. Makna lazim, barang nyang tidak meulampaui perbuatan si fa'il kepada si maf'ul bih, akan tetapi jatuh pada dirinya si fa'il. Contoh muta'addi, alima Zaidun mas'alata, telah mengetahui oleh si Zaid akan satu masalah. Jadi Teungku, si Zaid nyoe barô jiteupeue droe na saboh masalah. Dan contoh lazim, wajila Zaidun, telah takutlah si Zaid. Jadi Teungku, si Zaid nyoe kaya sabab jih barô jiteupeue droe na saboh masalah. Nah, kepada peserta nomor undian 6. Nah. Jadi bab nyang keupeuet ateueh timbangan fa'ila yaf'alu kan. Inoe nyang geupeugét nyang sabe timbangan na alima ya'lamu dan wajila kan. Nyoe mauzun jih nyang laén toh kira-kira? Timbangan jih nyang laén seulaén nyang geupeugah nyoe na? Toh? Nyang sabe timbangan dengan abu fa'ila yaf'alu. Kira-kira toh laén na? Hai contoh misalkan, lagée hamida je kan. Hamida yahmadu. Nyang kan sabé timbangan kan, hamida yahmadu. Ha. Ha, jinoe berarti, ha, nyoe ka lôn peugah, ha, droen berarti tinggai neutasrif cit. Hamida. Ha. Ha, cit peusabe tasrif lagèe alima, alima. Cit. Hamida nyan beuh, hamida. Hamida yahmadu hamdan, fahuwa hamidun wa zaka mahmudun. Ihdam, la tahdam. Bèk balek huruf. Ihmad berarti. Ihmad, la tahmad. Mahmadun, mahmadun, mihmadun. Hamida, hamida, hamidu, hamidat, hamidata, hamidna, hamidta, hamidtuma, hamidtum, hamidti, hamidtuma, hamidtunna, hamidtu, hamidna. Yahmadu, yahmadani, yahmaduna, tahmadu, tahmadani, yahmadna, tahmadu, tahmadani, tahmaduna, tahmadina, tahmadani, tahmadna. Ahmadu, nahmadu. Hamdan, hamdaini, hamdina, hamdatan, hamdataini, hamdatin. Fahuwa hamidun, hamidani, hamiduna, hamidatun, hamidatani, hamidatun. Wa zaka mahmudun, mahmudani, mahmuduna, mahmudatun, mahmudatani, mahmudatun. Ihmad, ihmad, ihmada, ihmadu, ihmadi, ihmada, ihmadna. La tahmad, la tahmada, la tahmadu, la tahmadi, la tahmada, la tahmadna. Mahmadun, mahmadani, mahamidu. Mahmadun, mahmadani, mahamidu. Mihmadun, mihmadani, mahamidu. Nyoe pertanyaan kedua. I'rab mantong, ha? Jeuet kan? I'rab saboh. Jadi tulông neu'irab bak kalimat wa bina'uhu aidan li ta'diyati ghaliban. Nyan hinan. Waw wa ta. Bina'u ka mubtada. Hukum mubtada marfu' alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon alamat rafa' dhammah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad dirafa' dengan dhammah, dinasab dengan fathah, dijar dengan kasrah. Hu isim dhamir. Geubina di ateueh dhammah pada mahal rafa' geujok keu khabar. Hukum khabar marfu' alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon alamat rafa' dhammah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad dirafa' dengan dhammah, dinasab dengan fathah, dijar dengan kasrah. Aidan keu maf'ul, hukum maf'ul mansub, alamat nasab fathah yang zahir pada akhirnya. Pakon alamat nasab fathah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad dirafa' dengan dhammah, dinasab dengan fathah, dijar dengan kasrah. Li huruf jar, ta'diyati yang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon alamat jar kasrah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad dirafa' dengan dhammah, dinasab dengan fathah, dijar dengan kasrah. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.